Hari ini kita akan jalan-jalan ke Leeuwarden. Halo Kang Robert. Halo, apa kabar? Di belakang ada temanku nih, si Nyonya cantik. Halo. Oh, kok gelap begini kita? Oh, lewat tunnel nih. Ini di atas Schiphol nih. Nah, kita akan ke Leeuwarden. Kita akan explore ibu kota provinsi Friesland. Oke guys, jangan kemana-mana ya. Stay tune. Pesawat KLM lagi parkir. Kita melewati ring roadnya Amsterdam A5 ya. Pelabuhan Amsterdam. Oh, itu pelabuhan Amsterdam. Iya, Oke. betul. Tunnel ini di atasnya air ya, apa ya? Pelabuhan. Pelabuhan. Kalau roboh iya kita udah kelelep kita. Kelelep. No, kita nggak akan kelelep. Ya, itulah bedanya di kagak pernah bocor nih. Air di atas. Air Di ya. atas. Pelabuhan. Pelabuhan. Ini data center terbesar di Eropa dari Microsoft kali ya. Microsoft. Ayo dong minal aidin wal faizin ke teman. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin pemirsa. Saya ikut sama Ibu Tuti. Teh Tuti. Teh Tuti explore Belanda. Oke. Oke, kita makan apa dulu? Kita makan nastar dari Indonesia, kita dikirimin batu lebaran. Jadi kita ikut lebaran juga, tapi nastarnya kalau di Indonesia satu toples satu hari habis. Kalau di sini kita makannya lama sekali karena kita sayang. Makanya dikit-dikit. Sekarang kita memasuki tanggul terpanjang di dunia ya. Bangun tahun 1932 dan panjangnya juga 32 km. Jadi zaman dulu itu sebelum ada tanggul ini, yang di sebelah kiri North Sea, Laut Utara, yang di sebelah kanan itu namanya South Sea. Jadi North Sea and South Sea. Laut utaranya lebih tinggi daripada, ingat kan, Belanda itu di bawah air, di bawah permukaan laut. Jadi lautnya lebih tinggi daripada negaranya. Banyak kolecer, itu semua untuk listrik, pembangkit tenaga listrik gitu. Saya punya kenalan, kerjanya itu, jadi 2 minggu di laut untuk ngebangun kolecer itu. Katanya sih satu kolecer itu harganya 20 million. Wow. Kolecer apa ya? Kolecer tuh apa ya? Kolecer, itu deh. Ya, windmolen. Apa sih dalam bahasa Indonesianya ya? Kincir angin. Kincir angin. Aduh ampun Gusti Nu Agung. Saya bilang kolecer, saya bilang kincir angin. Aduh, kincir angin, sorry guys. Sekarang kita udah mau memasuki Leeuwarden ya. Leeuwarden tuh kecil ya, darling. Berapa penduduknya? Ada 100.000 aja, coba, sedikit banget ya. Kalau ukuran Belanda mah ya 2 jam nyetir itu termasuk jauh. Kita tadi dari Leiden ke sini tuh 2 jam. Nah, kalau untuk ukuran Australia itu dekat banget. Kalau untuk kayak teman kita nih yang di Prancis itu 2 jam itu ya dekat. Itu tetanggaan. Jauh sekali. Cari akhirnya Bernard bilang, oh ada itu di desa. Aku pergi nyetir di situ tuh. Terus saya salah jalan, itu masuk ke daerah-daerah Onta itu. Oh ya, takut ya. Saya Muslim tapi saya takut sekali. Ember. Daerahnya orang pakai sarung. Apa di situ? Serasa bukan di Paris ya, kalau ke situ. Gue pernah tuh ke situ.
pas pulangnya aku bertanya seperti ini, itu lewat mana sebenarnya? Lewat situ, gitu kan? Guys, sekarang kita di film di lewat. Kita sekarang lagi cari makan. Katanya menurut orang toko hari ini kita nanya, katanya ada tempat sangat chill banget, chill banget. Nama restorannya Sofia's. Yang lagi baru. Yang lagi kekinian. So, masih cari, belum ketemu aja, mau cari sate padang. Ini saya benar-benar nggak ngerti kenapa di old townnya Leeuwarden ada tower segede gini. Coba, itu kan nggak, itu ofensif banget harusnya. Kalau tower-tower gitu mah harusnya ada di luar kota kek. Jangan dibangun di old town-nya. Itu merusak komunitas banget. Teknologinya aneh. Ini kita di Sofia's restoran. Saya suka banget interiornya, modern banget ya, keren ya. Kita ini di Leeuwarden, di restoran, keren banget. Ini restoran kekinian di Leeuwarden. Karena di luar angin, berangin banget, jadi dan dingin. Ya kalau di sini sih kalau kena angin dingin. Jadi kita duduk di luar, kayak semacam courtyard gitu, tetap aja dingin. So ini guys, tempatnya gede banget. Keren banget. Wah. Ada yang tahu nggak cara makan club sandwich? Ini tebal banget ya. Ini akan pas di mulut saya nih. Aku mesti botok itu ini juga untuk segede mulut gitu saya. loh. Saya ini untuk makan hamburger saya, makanya bisa makan sopan beef potong. Aduh, sopan. Mulut ini nggak mungkin. Nggak bisa ya, nggak mungkin ya, tebal Nggak banget. Berapa sentimeter itu coba? Iya. 10 sentimeter gitu. Aku need filler makannya. Ini American size, not Dutch size. No, not that size. No, that's so thick. Aduh. Especially French size, not. Ini siomay ini cantik banget, coba lihat. Dia dari siomay ini dari Makassar asalnya, Bugis asli. Nggak mungkin cantik kalau makan hamburger. Namanya Jangan makan hamburger. Namanya cantik. Andi Nena. Yalah. Andi Lala. Andi Lala. Oh, Kendara. Tebal banget. Tebal banget, Bismillah sayang. guys. Ya. Kerja. Banget. Ini maksudku di sini nih, nanti kita minum kopi. Oke, di mana yang rumah gereja? Gerejanya deket lagi. Kalau nggak kuat jalan kita bisa pakai ini nih. City train. 45 minutes. Yalah. You wanna go? Ayo naik yuk. Iya. Kita mau naik ini. Ke sebelah sono. Kita mau naik kereta api. Berapa perak? Tiket reservation. Sekarang ada di namanya Oldenhof. Kan kita di utara Belanda, di Friesland. Di sini gerejanya bukan gereja Katolik, tapi gereja Protestan. Itu mah gospel atau yang nangis-nangis. Iya. Oh, highlights tour ada. Gospel itu. You're closed. Close. Oh. Pity. Tomorrow, 1 o'clock.
Oh, okay. I would love to go there. Up there. You can have top upstairs. Yeah, The top. tomorrow. Tomorrow. Not today. No, today. Tomorrow. Oh, pity. But where's the altar? No altar here? Sorry? Is it? It is Aldehoven. a church, right? The It's church. not. Yeah. Yes. But yes. where's the altar? The altar? Altar. Altar. No altar. Why you not? No, in 5021 Yeah. he built Yeah. toen zou het een church worden. Okay. Omdat hij Oh, Gewoon- okay. Yeah. Yes. Yeah. It's no leaning. church, no church. Oh, okay. All right. Yes? It's too dangerous. Yeah. No. I don't collapse. No? No. Maybe in 100 Nee, years? No? Ah, pity. Oke guys, kita nggak bisa naik nih. Thank you so much. Thank you. Kelihatan nggak? Kan? Miring ya. Kalau mau kelihatan miringnya bandingkan sama pohonnya, kan pohonnya lurus tuh. Ya. Jadi bukan di Italia aja, di Italia kan ada menara Pisa. Terus ini gerejanya yang yang miring. Ini kita di square-nya. Itu apa itu? Gemeente House, balai kota. Gedung balai kotanya modern banget. Miring kan, Oma? Nggak tahu karena yang foto juga miring. Apa ya? Jadi aku nggak lihat miringnya. Lu jangan miring, jadi kelihatan miringnya. Nongkrong di sebelah Miring. Jangan Ada miringnya. Nah, yang miringnya nanti roboh baru tahu. Oma belanja dulu, Oma. Belanja apaan? Ini dia Oma udah belanja. Udah tuh buat Sayang cucu. aja. Sayang cucu. Di mana-mana ada kelompen. Kelompen itu standar ya. Ya, keju. Hello kilo. Oh, waduh ini guys, kalau bisa cium ini baunya menyengat sekali. Mana ini? Hmm? Ini mangga. Murah banget sih. Murah kejunya. Iya. Enak buat dimakan sama wine. Tuh, wow. Nah guys, kalau ke Belanda jangan lupa beli ini nih, beli keju. Nggak tahu, coba ini nih. Mau coba dulu ya. Enak. Enak banget. Enak banget. Belanja. Aku beliin aja. Mumpung di sini kan. Iya. Aku beliin aja. Ada nggak vegetarian Vegetarian apaan? cheese? Kagak lah. Ada. Nah, Tadinya selalu bikin vegetarian cheese. Sure ada. Tanya dia, pasti ada. masa sih? Mau coba tanya. Kata si Oma ada vegetarian cheese. Vegetarian cheese apa ini? Coba ini. suka vegetarian. Oh ya? Ya. Ini enak nih. Nggak enak kan? Mana? Halo. Ini kayaknya enak nih. Ini dari Friesland. Belegan. You have Jadi- vegetarian? Vegetarian? Cheese? No. Really? Yeah? Is there such thing? Yeah. Vegetarian cheese? Yeah. Guys, ada. This one is vegetarian. All over these are vegetarian. Oh, really?
I've got a goat. This one, Goat cheese. very vegetarian. Also, It's very good. En I don't Peet, understand. is de Maxima vegetarisch? Alle klaverkazen. All the goat cheese, all the goat cheeses. Enggak, enak. oh, Kita cari oleh-oleh kue nih. Duh, ini gara-gara lewat ini baunya enak banget jadi langsung pengen beli. Aduh, baunya enak banget. Nggak ada croissant tapi kuenya kue apa namanya? Kue Frisian. Ya. Empuk ya. karena suka bilang Nanyain apa tadi? Oh ini. Thank you. Ini rupanya yang manis yang Biscuit. eh? Biscuit. Deze? Enak banget. I would like to have one. Ja? I'll Oké. take it. Ini guys, enak banget. 250. Ja. Zeker. Sebentar ya, bayar dulu ya. Ember, orang sini cakep-cakep. Orang Kristen cakep-cakep. Itu yang model yang paling terkenal, Dawson Cruz, itu orang sini. Oh ya? Cantiknya luar biasa. Mama, kita sekarang mau kemana, Mama? Mana kamu bilang tadi itu? Ke The Wah. The Wah. The Wah. The Wah. Ya, lagi. The Wah. Gue sih bisa begitu, saya kan bahasa Quran, jadi saya kan. Oh gitu ya? Ya kalau Pakai orang bisa mengaji itu pasti bisa bahasa Belanda. Ayo dong bilang lagi. Wah. The Wah. Coba itu baca tuh. Tuh. Baca dulu. Ron Varten. Nah, apa? Ron Varten. Ron Parten. Apa dong? Ron Parten, kalau saya dengar Parten itu saya ketawa. Soalnya dalam bahasa Inggris Parten itu prot. Oh, Pak. Nyonya. Lagi ngapain? Masa orang Indonesia gitu ya, di mana-mana main HP tuh. Ini saya lagi minum, karena cuaca panas enak minum bir. Ini birnya orang asli, orang Leeuwarden. No, bukan. Ini asli buatan Leeuwarden. Di apa ya bahasa Indonesianya? Nggak tahu lah, namanya Grotepian. Leeuwarden. Ini tempatnya asik loh. Jadi kita di jembatan. Di jembatan Merah Ancol. Ada rame-rame apaan itu? Oh. Apa? Oh, saya juga mau ikutan. Kenapa dia? Apa? Kamu bikin? Hah? Oh itu, oh yang tadi. Kalau cuaca lagi bagus, di mana-mana indah loh. Ya, coba lihat. Banyak orang nongkrong, bunga-bunga bermekaran. Sayang sekali guys. Doahnya ditutup. Nah, doah itu pada zaman dulu tempat menimbang hasil pertanian para petani nih. Doah itu artinya scale. Apa sih scale? Timbangan ya?
kiloan. Ya timbangan. Jadi para petani dari mana-mana datang ke sini, ke gedung ini untuk menimbang kentang, misalnya wortel atau apa ya, bawang. Tapi ini dia sebetulnya cantik, tapi karena lagi direnovasi jadi ditutup. Punya cucu gila sepak bola, jadi belanja nih. This is 20 20 euro, and this is 50. 15. Yes. Mendingan ini. Iya. Ini Dutch national ya. Tapi so cute. Oranye, orange. Ini dia ada ini juga nih. Ini cuma segitu harganya tidak. Oh iya 15 perak aja. Lucu. Jako. Tapi si so cute. Oma ini belanjanya jor-joran nih. No, ini buat cucu. Sayang cucu. Kampung opa nggak ada kan? Kalau opa ada nanti yang lain. Kata si Opa, lu belanja banyak banget. Ini kayak gini aja 15 perak. Berarti 225.000. Ini ada Leeuwardennya. Leeuwarden. Samsung. Apa itu? Free SM use Apa sih? Kita mute. Muse. Freeze. Tuesday. Wait. Wait. Tuesday. Wait. Freeze Museum. Dombanya pada makan rumput. Wah, gelo banyak banget. Iya. Rumputnya nggak perlu dipotong, itu dimakanin terus sampai gundul. Iya. Domba liar. Susahnya jadi vlogger, harus bikin video sendiri gitu loh. Nah guys, hari ini kita udah sukses bikin nggak aman di Leeuwarden. Sekarang tinggal berapa menit lagi, 5 menit lagi sampai di rumah. Si Nyonya Oma udah tidur, udah siap-siap mau turun. Udah ketiduran seperti saya. Ngorok bu. Belanjanya sukses. Belanja apa aja coba lihat. Wah, ini semua dibeli oleh-oleh buat cucu-cucu. Nih, cuma beli keju Football t-shirt untuk cucu. sayang cucu. Ini driver kita seharian meeting 2 jam. Drivernya dengar orang ngorok aja. So teman sekalian, terima kasih sudah ditonton videonya, dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Dan jangan lupa ya guys, subscribe, comment, like, and share. Kalau bisa share biar tambah ininya subscribersnya, biar tambah semangat teteh bikin videonya. Dan juga always stay safe, stay healthy, stay happy, and always be yourself. Ciao for now, bye bye.